khe hap. Obo. Hi guys, lamsogo taisa ani kwtal vlog o bahai tong norok kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe chwng tabuk khai naidi phung aisiri siri berainani ongkhorlaikha tini ni dino Mahalaya ni dino, nai borok jotto berailai hinkhe chwngbo berai gana hinwi ongkhorlaikha ani bai mwnai hinkhe ani bwsajwk ang khai chwng charjon berainani ongkhorlaikha ta. Hinkhe ani bwsai khe berai tiya pho bo khai. Omo twi rok maniya, hinkhe borok gilama phaio, hinkhe nok bara norok ang boda berai, comment khe sadi siyari se naigadi phung se ayakho, yang side side andar se ko phung ayakho ta phung ayakho, hinkhe norokno joto share khai tongnai chwng bo jaga o boro boro berainai busuk borok bang naidi norok joto nugui mannai. Nokhor laikha sorogo tabuk berainani. Ukulogo mwsalai tongo. Hwnkhe tabuk phung ai se beraina ongkhorlaio. Bui khe berai se nogo phirok laijak, bike bai nai phirok laikha bui. Chwng khe tabuk se thanglaio, bwsa bamlai aste khai. Lama kwchak, hwnkhe borok kwrwikha. Lama borok kwrwikha. Bike simi se tong sio, berai phirogwi phaikha. Hello, hi. Hi. Chwng berai laio, Mahalaya berai laio. Bui khe lai thanglaio, gari kaoi, bike kaoi, chwng khai ma berai. Musuk, musuk gari kagoni o sar no se. Ai kamo. Prosan Kanti sar bai tikhlai jakmani. Tini ke taisa se musuk gari kajak nuk sio. Park gana o sok paijak. Interesting na. Akai. Ijang se borok bangma naidi tak aste aste. Thanglai se pai. Soma hwnkhe. Park o borok hablaijak gilama. Chwngkhai tabuk park o ma habliya. O, naithoka. Ukologo borok gilama tongo, gari bai bo beraio. O. Acha. Aro borok kama. Gari bo bangmani nai. Ko hapgana thungba tabuk khai. Tani? Duita hino kaisa 10 taka. Ro. Oh, naidi, borok kwbangma berai tongo, lama himo. Nung khai thumya. Waing kali. Tonde. Oh, jekha eco park hin sijak. Siyari paya ko, siyari yang khe khum. Borok sima kwrwi. Naidi, obo rok bwswk naithok, chwng tabuk khe waying kana thanai, waying kanai. Yango rok. Hwnkhe iro se borok kabang. Mayung, mayung, waying. Aswk jani jaga rok bo thwng. Waying kanai de mama? Waying kanai waying. O nai. Hello. Ijang nailai. Borok kaman nailai. Noho, daily be wayang kana nayo. Rest khai tongo. Abo khai. Aichuk ni simi phaimani kai muktwrwi phailaijak. Borok bo komi thangkha tabuk khai chwng rest khai tongmani. Sal chukha bwla 6ta, 6:30 rok baji khana hwnkhe borok komi thangkha tabuk. Kisa chwng thansi borok. Yang bun, yang khai teibo tongo, yang berailiya chwng khailika. Bui thanglaio yang vlogger rok khana. Thangbaikha bui. Chwngbo thanchinai. Khirok laikha chwng. Naidi, naithothok. Ijang rok, bolong tabuk siyari kaiya kho. Takhai phirok lai sinai kha. Puro hablai gana takhai. Borok kaham ma habo. Hem. Hem. Haya. Phaidi ba. Au. Phai, phai. Naigadi, naithok, naithok. Naithok, naithok khaijak. Hem, hap. Hap mokol mukume hap mokol, mokol rogo hamano. Ye. Jaga phainai. Hwnkhe jotoni kachar. Oh, soika sini koi. Hey, olok kaka. Hai, khala, khala. Hai, hai. Pura chwngbai baksa logo. Phai, mama, phai. Aram nangkha. Aro bojang hap. Nakhol chi ojang hem. Mokol rok hamnai se. Aro boro hamnai. Hemchi. Hemchi. Ojang hem. Ijang. Nakhol, nakhol, nakhol. Chalo. Chalo, nogo hemchi. Abo. Hemchi. Phiroka, phiroka. Puro thang phaikha. Tongthok jaga chini koi. Hemchi tabuk lai. Ang nangkha. Oh, aro ulo phaini chwng da. Hem tata aro. Oh, no. Tata, bye bye. Thanchinai. Good morning, guys, jotono. Hem. Ba, yakung bai se hemdi. Ar khiya. Kasa se hemdi. He, ke. Ba, harika. Harika. Toi nung phaya na. Hem. Hemdi. Tabuk khe main gate bwskango phaikha, oro se khum naithok naithok pura. Khum pura naithok naithok. Naidi. Bwswk. Wow. Yang rogo naithotok wng tongo. Siyari khe kaisa khopra siyari kwbangma tongkho. Hinkhe tabuk khe nogo phirok laina nai chwng. Hinkhe o khumno naithok jaga kisa video chakmani cha. Tong sukjak suka, tong sukjak suka.